IFM News Live Report. Idol Dennis, sa dagat agibunong titikoy damdama, please come in. Simple nga sinabraran kay sinarabo to Chinese New Year, the Chinese community iti Ilocos Norte, iti laing rabi kasganay, ada iti nagsangwan nga taraon iti pampamilya para talang kati family bonding da iti panasarabo iti Chinese New Year nga Year of the Fire Horse. Ada pa iti nagidaton sa altar iti Chinese kasmet iti practice ada iti Kristiyano nga no dumteng iti kaselebration ket tanasken iti pananglagit iti pimusay para palang iti pibindas nga celebration ket magpakita iti family bonding iti may siya nga pamilya. Malagit ngayon munan nga niwag iti Dragon and Lion Dance dumang establishmento iti Centro Tabag City iti Lipa San Nicolas para palang karatoy fiesta iti Pamulinawin na festival. Nagturong ti grupo iti City Hall ng Gastamiten iti Provincial Capital para palang karatoy Dragon and Lion Dance. Maragsakan met iti local officials iti Lawaga City nga po iti agdama ket tuloy-tuloy celebration ni Chinese New Year iti baed nga iti agdama ket sigilaeng celebration para palang iti inda panasarabo iti Fire of the Horse no iti Chinese New Year iti agdama ay Lawrence ket alut magatang nga iti tikoy iti store iti siyudad iti Lubag para palang karetoy celebration iti Chinese New Year iti mesang hotel iti Barangay Kalayab naruway iti display Chinese display para palang katoy gutlak iti panang sarabo iti baro nga tawen ti tikoy ket simbolo iti banding ti masang pamilya nagdideket kahit nga sawen ti malagkit hangganen Idol Lawrence mga pagita iti oneness banding iti maysa nga pamilya kasi mga ti practice ti masang organisasyon adi ti panagkeke sa tapikas taget tumipintas iti panaprogreso iti maysa nga lugar uno iti maysa nga organisasyon. So iti agdama Idol Lawrence celebration ti Chinese New Year at dapat dato'y Chinese Chapel iti Barangay Bar Kilawag City ang mabaling nga pagtulungan in ka man sa jacket agrara ka aming kanong dawaten ket grantan babaen iti Saint Patron Saint iti Chinese New Year mani ni San Pedro kuma no ti Cristiano pagsaritaan ay Lawrence ikaramonog kalijay bang sindi nga tinsenso ikasabihan agwis ka aming ewis mo magrantan kanyak aming ngawis ko nagrantanen. Amen. Amen. Idol Dennis Alitio, Tatak, IFN.